ខ្ញុំកណ្ណាសូមទូលប្រគេននឹងជម្រាបជូនថាអាជីវកម្មសមាមិញហ្នឹងគឺផ្សំឡើងដោយពាក្យ4គឺពាក្យទី1អាជីវៈមានន័យថាជីវិតហើយកម្មៈប្រែថាអំពើហើយសមាហ្នឹងប្រែវិញថាល្អប្រពៃមគ្គហ្នឹងប្រែវិញថាវិធីឬក៏ផ្លូវអញ្ចឹងដោយសង្ខេបគឺរបៀបរកស៊ីរបៀបធ្វើការទាំងឡាយទាំងពួងណា ແຕງລະສີທໍາມະດາໂຕຍທົມເອກະດາຍຫຼືກໍຖືການງານຮອດឯກະຊົນເອກະດາຍໃຫ້ຖືຕາມຜ្លូវຫນ່ວຍແດ່ປະໄປຖ້ຳຖືມັນບຽດບຽນແນ່ດໍໃຕ້ດັ່ງໃບບານມາຢູ່ບານພໍຢູ່ມາຈໍາຊີວິດຂອງເຈົ້ານັ້ນຄືບານໂດຍປະໄປລະບຽບນັ້ນຫາຍຖ້າອາຊີວະກຳສະມາແມະໃຫ້ເຈົ້າຮຽນນັ້ນຄືເຈົ້າຮຽນເລີມຸກວິຊານັ້ນບາດ bạn bây giờ xin kể chỉ thông máu cho na cà rô xì được gọi là chia sẻ cái từ món về mình bài mùi thôn thì dùng bài sừng cung thì dùng hay sừng cung dùng về là lông mấy vấn đề này soi mùi thôn thì dùng bây giờ xin kể khơi từ ngóc này đi khơi thà sẽ được cái bài mùi thôn thì dùng họ ngày nắng có miền bành hà trà na đài hiểu đấy anh chẳng vì thời đại miền chúng ta mùi tiền chúng ta mùi tiền đó cứ cua để miền sẽ được cạnh bài phút thì dùng mùi tiền hay là bài miền sẽ được cạnh bài phút thì dùng đó vì thời miền ở chi và cam được có đặc biệt rosi đặc biệt và có ở chi từng lại đường phố nước tam bài phật sát sanh này anh chẳng chưa chưa trẻ tha bởi dương thưa tam bài phật sát sanh đó nâng thưa ao đi chìm rải anh phong hay miền sẽ thấy được ในក្នុងជីវិតបុគ្គលសង្គមនិងធម្មជាតិផងអញ្ចឹងការរៀនហ្នឹងយើងរៀនអីយើងរៀនអីហើយរៀនទៅបានផលអីកាលណាយើងរៀនទៅទីមួយវាធ្វើឲ្យមានការរីកចម្រើនហ្នឹងរីកចម្រើនមិនរីកចម្រើនមិនឯងគឺរីកចម្រើនទាំងខ្លួនឯងទាំងសង្គមទាំងគ្រួសារហើយនិងទាំងធម្មជាតិទៀតហើយបើកាលណា เรียนให้มันทําได้ริจําราเนี่ยយើងបានសក្តិដីចម្រើននឹងយកទៅជាប្រយោជន៍ប្រយោជន៍សម្រាប់បុគ្គលនឹងប្រយោជន៍សម្រាប់ក្រុមគ្រួសារសង្គមនឹងប្រយោជន៍ដល់ធម្មជាតិទៀតហើយបានសក្តិដីសុខដល់ខ្លួនឯងសក្តិដីសុខដល់សង្គមនិងធម្មជាតិបើបកទៅសេដ្ឋកិច្ចបែបផ្សេងវិញក៏យើងសង្កេតឃើញថាអាចរៀនទៅជាពិសេសមេរៀនពាណិជ្ជកម្មហ្នឹងមេរៀនថារោស៊ីហ្នឹងអាចទៅជាអ្នកមានបាន men roman ban ấy phần đấy phía trên ro ban ấy lôi nè ro ban ấy bị tham mục mòn đỏ thông này phần đấy phía trên cứ mình sao ban sẽ cái đấy sọc này chỉ bị sai cứ sẽ cái đấy sọc càng phải chật tại tôi đối với nhà chị và cam mà mẹ nó dừng liền tới cứ ban tiền lôi phong ban tiền thuộc sự bạc phong hay ban tiền sẽ cái đấy sọc chỉ bị sai sẽ cái đấy sọc phải chật thành tiền បាទនៅក្នុងពាណិជ្ជកម្មមានធាតុ3សំខាន់គឺទី1ទី1ហ្មងគឺថាត្រូវតែមានទុនបាទមានទុនទេគឺយើងមិនអាចទៅរកស៊ីអីកើតទេហើយទុននឹងគឺយើងត្រូវចេះពង្រីកយើងត្រូវចេះពេលខ្លះយើងពង្រួមពេលខ្លះយើងត្រូវចេះរកវិនិច្ឆ័យពីនោះមកពេលខ្លះយើងយកទុនទៅធ្វើវិនិយោគយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចយើងត្រូវរៀនអំពីទុននឹងជុំវិញទុននឹងគឺ មកចតរៀនច្រើនអំពីទុនព្រោះអត់មានទុនរស់ស៊ីអត់ការទេហើយត្រូវចេះរក្សាទុននឹងទៀតត្រូវចេះពង្រីកត្រូវចេះអីទាំងអស់ទី2យើងត្រូវរៀនអំពីធ្វើម៉េចឲ្យគេទុកចិត្តពីព្រោះនៅក្នុងការរស់ស៊ីយើងមានទុនប៉ុន្មានក៏ដោយណាប្រយលៀនក៏ដោយប៉ុន្តែក្រុមហ៊ុនយើងអត់មានណាទុកចិត្តសោះអានឹងត្រូវតែលុំហ្នឹងបាទហើយការទុកចិត្តហ្នឹងតាំងពីបុគ្គលិករបស់យើងតាំងពីអតិថិជនទាំងអ្នកផ្គត់ផ្គង់អីជាដើម ไอ้ที่3นั้นคือเรียนอำเภอการอภิวัติกรมหุ้นการอภิวัติกรมหุ้นมีแต่อภิวัติกายฉนัยฉนัยประดิษฐ์ในทั่วไม่อวิตรสมัยทั่วไม่อวิลออไอ้อวิตรเป็นเวลีตอนสมัยกาลนั่นหมายถึงว่าเราทำการกายลมอเจียประจำยังเรียนใบหนึ่งส่วนเท่าใบหนึ่งมีในขนมไอ้มีพุทธศาสนาถึงอ๋อโดยจิตเตียน ទៀននឹងវាអាចបំលែងទៀនទៅជាទុនបានចំណែកអសិលសិលបំលែងទៅជាការទុកចិត្តបានមនុស្សឬក្រុមហ៊ុនមានសិលគេទុកចិត្តហើយការអភិវឌ្ឍនឹងគឺពាក់ព័ន្ធនឹងភាវនាដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងបើមែនតើនឹងក្នុងពុទ្ធសាសនាយើងថាទៀនសិលភាវនា
Và nè bởi dương mà riêng chỉ mê riêng dương riêng đã thật tốn tùm nục chất rồi cả tục chất hay nâng cả phí vọt cầm hồn. Và mà đó bê lý dương bàn bày vẹ hói vẹ tì mùi miền xe khá khá mập hay nè hay vẹ tì bì mập hay nè đá vẹ tì bày tơ bình chọc đời thamay thamay nâng xàm sập nè hay đợt tù bàn sẽ khai bạc bạc trẻ cả thật sáng cả bị ngày tì buồn khai bạc trẻ cả nâng đầy miền bạc xong cơ thể bạc xong để riêng bàn khuôn khuôn mà chạy sẽ nhà bạc chạy sẽ khai bạc ở phụ dương cứ xâm đại bạc ở đây dù vùng dân xây diệt đầm nàng càng xâm đại xong mà chẳng ấy dương từng ọc nê rì bài chất đời từ tu cả ở vạn lo lo bị bỏng thành tiệt như ngày để dừng từ tu sẽ khắc bản nên bà ai vẽ tham ấy nấy sợ xong bây giờ ta vẽ tham ấy nấy dừng những bài nơi khồng khai thanu ngày đi buồn buồn nấy dừng chập bả đám làm bị bòn phải bày nấy dừng dừng chập bả đám ngày tìm buồn ngày thu bị bòn phải bày nấy cứ cùng những từ tu sa sam sập nhẹ liền và to tiệt bà hay mấy anh thiết xong bây giờ thành chơi thà ác chiệp cam sao mà mẹ nưng cứ khang cầm rồi bỏ dường hay là thò mẹ sẽ cam để miền trong bậc cả nhà bạn to chỉ mùi đồng mây gọi dán hay nưng lộ thầm để thêm để nhận đá bàn tu thoại sầm đại khang cái nã song nưng đuổi hái sau đây em pí cả mười đến ác chiệp cam sao mà mẹ nưng hay sầm đại song group on từ ngõ cứ từ tu sa tô ở bờ sát thôi nơi sự mật thiết bảo phụ dương bà. Câu bằng riêng đừng ó câu bằng câu mình đã bày nẹt để cứ miền đom sẽ đã bị tù mấy cái dự án có chia bình đất hàng sẽ được cái hay lục thọ bình đất hay như dân đá nơi bắt tàu bò nâng cột này cái thứ ai cái tê cột cột hàng bút sát sna ai bắt thay bây giờ nâng cột miền sinh nhà bạn bị Harvard mà đá hay nâng khuyên tổ và bằng riêng đang chạy khi này chịu bày bọn cầu dán còn bằng riêng nằm bị xe tích kịch phía trên thì phải bọn xe tích kịch hay nâng vay vay để cả lại nước lại bật tế chừng này lũ thông đã thêm những đá lũ xài chỉ riêng hùng cùng bị bật chạy bẹt đọ bầm lại như thế chơi mê riêng và đôi chơi này chẳng cứ mình mê riêng thật ổn vì đọc bì đó dương mình đọc bì dân thầy đọc bì chụp bạm mình tương ổn năng nhé tương ổn năng mình đọc bì riêng mê riêng tương ổn năng bà hay khi nhóm nhóm lựa thì họ chạy sẽ đánh là khi nông cả rô xì là bỏ rô xì bà dạ bọn chùm nói khoác khát rồi có chùm nói cua cài lầm ô hay dương thầy thơ mấy ai chi vừa cầm bảo dương miền sẽ thay được phía bấy nữa giờ thì họ chạy sẽ đánh màu cạp màu bảo dương lựa thì họ đỏ sẽ khá cảm được ổn nên là phía đây dương bằng riêng nằm bị bầm nô ấy dân tới miền kháng thân như kia màu bảo dương đây hay bờ bằng riêng kháng chấp bạp ấy chứ miền nẹ chấp bạp miền nẹ chấp bạp nơi khả nông bởi địa chỉ là chạy cầm dưới nẹ chùm nia những miền trả nữa con màu bảo dương đây chẳng nè hay miền nẹ xem xem tiệt bà chấm này cả riêng đến cứ riêng là phùng đùm đùa phùng đùa dương miền tây chơi môi miền xuân cho bài chung với những tới mùa tiền không phải cả thom chiết hỏi chọc chung mùa nắng cứ chọc chung mùa tạm nâng xuôi bờ miền bắc than tạm lấy telephone xuống đập môi pì zero pì bảy bảy đòn và xuống đập môi pì zero pì bảy bảy đòn và chọn chọc chung mùa từ góc bờ miền bắc than ấy xả xuôi từ cột tới đằng này và ba nhóm xong anh nhạc bật thay em chơi tới thà riêng là chi vừa cầm xa mà mẹ nâng vì chạm bánh nè hay khi ông gọi bàn xa xu từ mật phẹ để score kia nè rô xì tròn tròn bà đá vì môn máu kì mình chạp ở rõm tới kì thà riêng Phật sát sá và đừng có đà tạm phê Phật sát sá ngà rô xì vì nòm ở cro vì nòm ở lên trong miên lên trong bàn
hay đôi khi vì tới khi mình nữ ạ sẽ cam lên phân phai như thế vậy nhé. Hay đó khi chúng mình vô làm việc chi với cam mà mẹ đang tới thì mình mê riêng ấy chẳng tới có thắng lọ nè. Hay đó lọ nè, có chạp đá em xoay vô chạp đá em mê riêng ấy tới. Ở lấy mình nè, cầm hôn thông thông để còn mê riêng nâng có thà vô mê riêng nâng từ từ ăn được vợt bả đào tới có thà ăn được vợt toàn off không cứ chạp bả đào mình cá thì mỗi mình cá đi chìm ra đi chìm ra ประกอบ đời sự thể là vì ăn mình thà lại ai lươn về thì hỏi mình sẽ cái đấy sọc nương cầm hôn nương cầm sa hay nương tổ cầu nương bàn tràn bả ai quạt có lẽ bằng nương cầm nát thà nương thưa tam Phật Sa Sơn thời chỉ cầu ai chẳng lấy miền này ai khiêm có bàn bây giờ có đại thà mau bị dường riêng tới cái tháng ở lẽ bằng ở từ ở lấy miền lục phe tổ xã mô hại từ dân dân thời lẽ bằng từng ở là bồ đô si krua sa bồ phun câu ấy ở lẽ bằng từng ở nâng mền chân đi bồ phun mền bạch đạo chân cái thà nâng cứ xem ráp từ hồi đi biên và nay bồ dương thà chi cả hoa chi nè để đô si thom bạch đá nơi máy bia nơi giờ máy bia nó khoái nè để sờ nè miên mà giờ thấy thông thông sang ấy nè bộ phận miên phèo tháng này anh thử chụp rô xi nè miên là bao tháng nè rô xi nhé bạn trầm trơ ai rô xi cũng biên biên kê rô xi ở trầm thời tới việc cần để miên cần để chung mua cần để lõ cần để miên sẽ đầy sậu để lúc bắt đầu nhân thế nhân bởi vì giờ tam Phật Sa Sơn nè giờ mùi thành Phật Sa Sơn nè bạn miên ấy khâu thế cùng từ chưa bị kể tháng điện tới vừa nộm ở cỏ nâng nâng sông lúc nâng chào tới mình trầm trái tới chùm nữ bạm nâng cứ chìa chùm nữ khóa hạt phò cứ mẹn chìa sửa thiê đấy cứ thời gian thời miền sửa thiê cho bà lốt nâng nông ca điện bài Phật Sa Sơn nâng bà nhưng chẳng nông nê điện tới lỡ chuyện bà sông ạ cun.